Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ ũsaĩ vũsoi ngũtũngĩe mũvea nũndũ wa kwĩloela kĩsese kya Mũtongoi TV, na ndiũkethĩa na ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kya ũsili. Na vala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩthĩwa tũineenea ĩũlũ wa maũndũ ma koti kana koti, nĩ kenda tũelewe nesa. Nyie nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Tũma ũtũmane mũkuvĩ kwĩsĩla nambanĩ itũ, ũtũmane mũkuvĩ 23915. Nĩna wakili va studio na nĩenda ũmũthokya nĩ kenda tũkethie na tũyambĩĩsya ũneenany'a witũ. Wakili. Asante. Ti karibu. Asante mũno. Mwĩthukĩĩsya, kwa masyĩtwa nyie nĩtawa Benjamin wa Kyalo. Nyie nĩ wakili na nthũkũmaa ovisi wĩtawa Kyalo Moi and Company Advocates. Ninyie ũla twĩtaa managing partner ovisinĩ ũsu, na ovisi witũ nĩtũsaa makoani kana nĩtũsilaa makoani ma kĩvathũkany'o, makoani ma High Court, Lower Court, kũu tribunal na kĩla vandũ, na nĩtwĩkaa makoani maingĩ ma itheka, ma kũsikata kĩkw'ũ, ma criminal, ma civil, ma syana, ma family, na kĩla kĩndũ. Nĩ asante. Nĩ mũvea. Na yu tũyambĩĩsye ũneeni witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Koti nĩ kyaũ? Ĩĩ, ndielesya o kwa ũkuvĩ. Koti nĩasya nĩ mũndũ kana nĩ a body of institution ĩla kwĩanana na mĩao yitũ ya Kenya ĩnengetwe mwanya wa kwĩthukĩĩasya makoani, yĩatĩĩe mwĩao, na yĩatĩĩe mĩtalatala ĩla yalanĩtw'e, na kwĩthukĩĩsya maũndũ asu nĩ kenda wĩse ĩthĩa yĩatĩĩa mĩao na kĩla kĩwetetwe na kĩla mũũweta, nĩyasisya maũndũ asu onthe na yatw'a ũtwi kwĩanana na mĩao. Ĩĩ. Mĩthemba ya koti ĩla twĩ nayo vaa Kenya? Kenya twĩ mĩthemba mingĩ ya koti, na ndiũtalĩla, ve ila twĩtaa superior courts, kana koti ila syĩ ĩũlũ, nĩsyo no nambĩĩe nasyo. Na koti isu syĩ ĩũlũ, twambĩĩa na ĩla yĩ ĩũlũ vyũ, ve Supreme Court. Nĩekwatya nĩsyalanĩtw'e syonthe katibanĩ. Twamina Supreme Court, ĩtheo wa Supreme Court ve ĩngĩ yĩtawa Court of Appeal. Na twauma Court of Appeal, ve ĩngĩ yĩtawa High Court. Na twĩ o vau High Court, ve koti ingĩ syĩtawa specialized courts, ila syanene na High Court, lakini ti High Court paswa, sinengetwe jukumu ya kũsila no ũndũ ũmwe na High Court, lakini syĩtĩtwe specialized courts nũndũ isilaa makoani fulani. Na koti ii nĩ ilĩ, ve ĩmwe yĩtawa Environment and Land Court, mũno mũno tũmĩtaa ELC Court. Na ve ĩla ĩngĩ yĩtawa Environment, not, Employment and Labour Relations Court, ELRC Court. Kwoou isu nasyo syĩ in the same status of the High Court, but they are not necessarily High Court. Isu syĩtawa superior courts. Isu mũno mũno mwananchi wa kawaida ndakothete kũendanga nũndũ syĩnthaa syĩ na maũndũ complicated. Koti ila twendaa sya kawaida mũno syĩtawa subordinate courts. Nasyo wasisya katibanĩ no iwetetwe. Subordinate courts, koti ya mbee ila syĩ common yĩtawa Chief Magistrate Court, kana Magistrates Courts. Ii nĩ koti ila syĩ mũno mũno kũũ kwitũ ila twĩsĩ. Ta ila twasasya twĩthi Kĩthimanĩ, twĩthi Tawa, twĩthi Kĩlũngũ. Koti isu syonthe, ona Masakũ ve isu syĩtaa Chief Magistrate Court. Nĩsyĩnthaa mbingĩ. Isu nĩsyo syĩ mbingĩ kũũ. Then kwĩ ĩla yĩtawa Kadhi Court. Kadhi Court nĩ ĩla ĩsilĩlaa maũndũ ma mĩao na mĩao ya Kĩisilamu. Twauma ve ingĩ syĩtawa tribunals. Isu bado syĩ what we call subordinate courts. Tribunals. Tribunals nĩ ila syĩnthaa isila like ngewa fulani, si maybe syĩndũ sya maũndũ ma cooperative, maũndũ ma nyũmba, tenant, landlord, maũndũ ma NEMA, isu syĩtawa tribunals. Na subordinate court ĩla ĩngĩ recognize-ĩtwe katibanĩ yĩtawa court martial. Court martial nĩ ĩla ĩsilĩlaa maũndũ ma, eka tũmete anajeshi, the ala tũmetaa mũno KDF. Asu me koti syoo mayũkaa kotinĩ ii ingĩ. Kentha nĩ ũndũ weeka wĩ makosa kwĩanana na ũthũkũminĩ wake, syĩtawa court martial courts. Ĩĩ, koti mũno mũno syĩ siilye ũu, ila recognized katibanĩ. Ĩĩ. Nĩ mĩao yĩva yĩthaa ungu wa koti ithi? Basically, wasisya kĩla koti Ve mĩao ĩla ĩmaĩgaidĩaa, nũndũ ĩ lazima venthe na mĩtalatala. Tũyambĩĩa wasisya the constitution, chapter 10, yĩtawa the chapter 10 of the constitution, from article 159 nginya article, I think, 179, nĩ kana 170, nĩeleetye about the judiciary. Basically, a full chapter, chapter 10 on the judiciary. Nĩyonanĩtye kwoli kuu kana ĩkanengane legal framework ya koti, ala menthwaa vo na kĩla kĩendee. So that is the first vala wambaa kũsisya. Wathi yu Supreme Court, wĩthĩa ve mĩao ĩla ĩmĩgaidiĩte. Ve, apart from the constitution, there is the Supreme Court Act and Rules. Wathi Court of Appeal, Court of Appeal Act and Rules. Wathi Kadhi Court, there is the Kadhi Court Act. Wathi Court Martial, namo mena act ĩla yoo. Wathi isu ila nakwĩa Chief Magistrate Court kana Magistrate Courts, ila sya kawaida, isu nĩ ila syĩ mũno mũno tũendangaa. Ve mwĩao wĩtawa Magistrates Courts Act. Nayo nĩeleetye kwoli kuu nayo makoani ala maĩlĩte ĩthukĩĩsya na kĩla kĩndũ nũndũ maĩlĩte ĩthukĩĩw'a na rank syoo. Wathi kwa ila ngwĩ syĩtawa tribunals, wĩthĩaa kĩla tribunal yĩnthaa no form ya koti, lakini ũyĩsa ĩthĩa yĩ specialize na kĩndũ fulani, na kĩu ngwenda kũnenga example like cooperatives. Me, they have a cooperative tribunal ya kũdeal na maũndũ ma society na syĩndũ ta isu. Wathi kũndũ ta andũ aa menthwaa na biashara, maybe makomboethetw'e nyũmba sya biashara. Ve koti yĩtawa Business Premises Tribunal. Nĩyo yĩthukĩĩe act, na yu ve act yĩtawa Business Premises Tribunal. Nĩyo ĩmethukĩĩasya. Andũ aa me nyũmba ii sya kũkodisha sya kwĩkala, ve koti yĩtawa the Rent Restriction, Rent Act, Rent Restriction Act, na ve koti ĩsu. Wathi ta maũndũ ma NEMA, wĩthĩa onamo ve the NEMA Act, nĩ na tribunal ĩsu. Kwoou mĩao ĩsu nengĩ mingĩ, nĩvo wĩthĩaa koti ii prescribĩtwe kũla ũtonya ikwata nũndũ syĩkaa. Ĩĩ. Na ala matongoeasya koti ithi? Koti ithi kwĩana nũndũ siaanĩtw'e, wĩthĩaa nasyo ve andũ ala matongoeasya. Twambĩĩe na ila ngwĩie syĩtawa Superior Courts. Superior Courts, ila nĩ Supreme Court, Court of Appeal, High Court, na ila ngwĩie syĩtawa nĩ ila ELRC and ELC Court. Isu syonthe itongoeaw'a nĩ mũndũ wĩtawa judge. Na vau nĩvo nenda nĩkenda tũmanye kĩvathũkany'o kya judge na magistrate. Isu syĩtawa Superior Courts. Ũla wĩnthwaa kana ũla ũtusaa makoani nĩwe wĩtawa judge. Na judge asakũawa nĩ president. Lakini of course through the recommendation of Judicial Service Commission, JSC, nĩmo mekaa interview na kyaũ maimasakũĩa judge. Ila ingĩ syĩtawa subordinate courts. Ila ngwĩie nĩ magistrate courts, twambĩe ne magistrate court. Magistrate courts ipresidiawa nĩ mũndũ wĩtawa magistrate. Ĩĩ, na nĩ ũsu ĩyo difference ya magistrate na judge. Judge enthwaa superior court, magistrate enthwaa isu syĩtawa subordinate courts. Nĩmo menthwaa vau mayĩthukĩĩsya makoani. Ve ĩla yĩtawa Kadhi Court. Kadhi Court ĩtongoeaw'a nĩ Kadhi. Kadhi ethwaa nĩ mũndũ ũsomee sheria, mĩao ya kawaida, na akasomea mĩao ya Uislamu. Kwoou wĩthĩaa no magistrate in form, lakini we nũsomeete mũno ngewa ya Islam kana the Islamic or Muslim law. Ũsu etawa Kadhi. Nasyo ve ila ingĩ nakwĩa syĩtawa tribunals. Tribunals, various tribunals, the NEMA tribunal, isu ũndũ naũtalanĩsya yo cooperative tribunal, itongoew'a nĩ mũndũ wĩtawa chairperson, ũla onake enthwaa asakũĩtwe in accordance na mĩao, ũndũ act ĩsu yoo ĩwetete. Kwoou isu ũla wĩnthwaa atongoesye etawa chairperson. Ti sawa sawa? Ĩla ĩngĩ nĩ court martial, onasyo syĩ court martial syĩ anene ala menthwaa maitongoesye kwĩana na mĩao yoo. Ĩĩ. Nĩ makoani meva methukĩĩaw'a nĩ magistrates? Ĩĩ, magistrates courts nũndũ nĩsyo syĩthukĩĩasya a bulk of makoani Kenya. Actually, I can say almost 90% sya makoani ala tũtwaa kotinĩ methukĩĩaw'a nĩ magistrate courts. Na magistrates courts ĩielesya makoani ala methukĩĩasya, it is in twofold. Kya mbee nĩ accordance with the, what we call territorial jurisdiction. Territorial jurisdiction nĩ kwasya kana magistrate court ĩsu, kana no tũmĩte geographical jurisdiction. Ethukĩĩasya makoani ala me kĩsio kyake. Like for example, kenthwa nĩ koti yĩ Kĩlũngũ, yaĩlĩte ĩthukĩĩsye makoani ala me vau Kĩlũngũ and its environment. Ti mũndũ aume o kũũya Kĩtui akafaili ĩkoani yake Kĩlũngũ. Kana aume o na kũũ Makueni akafaili ĩkoani yake Kangundo kotinĩ. Aiee, methukĩĩasya makoani ala me within that locality. Na judiciary nĩyĩnthaa yĩsĩ ũndũ mathimĩĩwe kwĩ kũvika vana. Ve that ũndũ menthaa mathimĩĩwe vala mwaĩlĩte ĩthukĩĩsya. Na makoani asu magistrates courts, ndielesya o kwa ũkuvĩ, methukĩĩasya kya mbee criminal cases, kana makoani ala mũndũ ũsikatĩtwe kwĩsĩla volisi. Na nĩmethukĩĩasya civil disputes. Civil disputes nĩ ĩla between nye mũndũ na mũndũ ũngĩ. Ala maybe ũkwandĩkaa mashtaka ũketwaĩa kotinĩ, kana ũkesĩla wakili akakwandĩkĩa. Na mashtaka aa nĩ wide. Nĩ kuma no methukĩĩsye ngewa ya civil dispute, ngewa ya commercial disputes, ngewa ya family matters, ngewa ya succession, ngewa ya land matters. Makoani ma mĩthemba, kĩndũ kyonthe ũkwĩthusĩlya nũenda kĩtwawe kotinĩ, no ũtwae vau kĩkethukĩĩw'a. Ĩĩ. Sya kĩla nakwelesya, kĩla magistrates courts methukĩĩasya nĩ kuhusu na within the territorial jurisdiction kana geographical area ĩla mekwĩthukĩĩsya. Kĩla kĩngĩ, magistrates courts nĩsyaanĩtw'e ũkethĩa ve kĩndũ kĩtawa pecuniary jurisdiction, kana koti ĩsu yĩthukĩĩsya ĩkoani ya mbesa kana ngalama yĩana ata. Kĩu nĩkyo twĩtaa pecuniary jurisdiction. Yĩthukĩĩsya mbesa sya money value ĩvikĩte va. Wasisya Magistrate Courts Act nĩeleetye ranks sya a magistrate. Na rank ĩsu, kĩla magistrate kwĩanana na rank ĩla ũĩ, ve mbesa ila, ve ĩkoani ya mbesa ila waĩlĩte kwĩthukĩĩsya. Twambĩĩe na the chief magistrate. Chief magistrate nĩ ũla wĩ ĩũlũ vyũ. No tawe mũnene woo. Na mũno mũno wĩthĩaa koti imwe syĩ na ũsu chief magistrate. Ũsu ethukĩĩasya ĩkoani yonthe ya 20 million and below, ngewa ya kĩmbesa, as long as yĩ area yake. 20 million and below. Kuma 20 million kwambata mwendaa kwa majaji. Ti sawa sawa? Wauma chief magistrate, ũla wĩ ĩtheo wake etawa senior principal magistrate. Nake senior principal magistrate ethukĩĩasya kesi ĩla value yake nĩ 15 million and below. Ti sawa sawa? Wauma vau, ũendaa kwa principal magistrate. Nĩwe wĩ ĩtheo wa senior principal magistrate. Nake ũsu ethukĩĩasya koti ĩkoani yĩla yĩne ya 10 million and below. Na asu onthe ũndũ namatala mena authority ya kwĩthukĩĩsya makoani ma itheka. Makoani ma itheka mayĩthukĩĩasw'a nĩ me magistrates onthe. Nĩvethĩawa vamwe, asu onthe no methukĩĩsye makoani ma itheka. Twauma principal magistrate, twendaa ũngĩ ũla wĩ ĩtheo wake, etawa senior resident magistrate. Nake senior resident magistrate ethukĩĩasya ĩkoani ya milioni 5, ai, milioni 7 kũtheea. Ti sawa sawa? Na twauma vau kwake ve ũngĩ wĩtawa resident magistrate. Ũsu nĩwe wĩ ĩtheo vyũ wa magistrate courts. Nake ũsu ethukĩĩasya milioni 5 na kũtheea. Walany'o ũsu w'onthe na ũtalĩla wĩ, I think yĩtawa section 7 of Magistrates Court Act, nĩyonanĩtye makoani ala maĩlĩte ĩthukĩĩsya. Kĩla kĩngĩ kĩvo, makoani ta ma syana, ti kĩla magistrate wĩthukĩĩasya. Mũno mũno wĩthĩaa ve ala manengetwe mandate ma kwĩthukĩĩsya makoani ta asu ma syana, nũndũ they are sensitive in nature. Ũndũ ũmwe ta makoani ma itheka, ũndũ nakwĩa, ve principal magistrate kwambata nĩmo methukĩĩasya, na no weew'a nakwĩa wathi superior courts, ve koti ĩtengetwe yĩtawa, tũmĩtaa mũno ELC court, Environment and Land Court, ĩthukĩĩsya ngewa ya itheka na environment. Nĩ ya kwĩthukĩĩsya makoani asu. Kwoou methĩawa mevangĩtwe kwĩanana na kwĩthukĩĩsya ũu. Nĩkyo wonaa mũndũ nĩwathi kotinĩ, yu ta vaa Masakũ, ndiũnenga example nzeo ya Masakũ. Masakũ wĩthĩa magistrates nĩ nyanya. Kwĩana na rank isu naũtalĩla, ũkethĩa ve o rank imwe syĩ na elĩ na ĩngĩ ũmwe. Masakũ ve magistrate nyanya, naũtavya nĩũnenga good example ta Masakũ. Machakos Court. Ve magistrate ya nyanya, na ve majaji elĩ ma High Court, na ve majaji angĩ elĩ ma ELC Court kana Environment and Land Court. Na ĩtweteele kũetewe jaji ũngĩ ũmwe wa labor, yĩtawa Employment and Labor Court, ambapo kĩla court yĩ registry yake, vala ũtwaa ĩkoani yĩu ũkandĩkĩthya, yĩkanengwa namba different, nĩ kenda yĩtwawe koti ĩla yaĩlĩte. Ĩĩ, kĩnthaa kũilyĩ ũu. Nĩ mũvea ĩndĩ, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye tũendee na ũneenany'a witũ.